Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uniknya, proses pembangunan jalan usaha tani oleh Dinas Pertanian Kabupaten Pidie di area pesawahan Geumpang lam paya meuyok-yok. Kondisi sawah di kawasan tersebut umumnya rawa-rawa, sehingga para petani belum maksimal dalam memanfaatkan teknologi modern seperti mesin pengolahan tanah dan mesin panen padi. Petani masih melakukan cara tradisional lagée jameun sabe. Geumpang yang memiliki luas areal persawahan sekitar 762 hektar, rata-rata kondisinya rawa-rawa alias blang lhok. Berbagai usaha ngon peudeuh tanoh telah dilakukan oleh petani, antara lain peuék lon, boh gapu, kueh lueng untuk peuanyot tanoh. Namun, semua itu belum membuahkan hasil. Ukuran moto krok watée meu-ue payah boh jerigen sebagai pelampung. Kami sangat mengharapkan adanya kepedulian pihak ahli yang berpengalaman untuk mencari solusi kiban cara tapeudeuh tanoh lhok. Meunyoe teori le ureuëng peugah, tapi pat daerah nyang ka meuhasé. Setiap jalan usaha tani yang telah dibangun sangatlah dirasakan manfaatnya oleh petani hingga ke anak cucu ukeue. Dengan adanya jalan lam blang buah, insya Allah petani dapat meningkatkan hasil panen serta menghemat biaya pengeluaran baik dalam perawatan dan pengangkutan hasil panen. Pihak Dinas Pertanian dan Pangan Kabupaten Pidie tiap tahun terus melakukan berbagai terobosan terbaru untuk meningkatkan hasil panen hingga petani bisa panen setahun dua kali. Untuk proses pengerjaan badan jalan di tengah rawa-rawa harus menyediakan ribuan potong kayu untuk penahan beban. Setiap 1 meter jalan membutuhkan 10 sampai 15 batang kayu gambangan yang diranté ngon kawat busoe. Meunyoe hana taboh gambangan, bék takheun moto truk. Tanyoe mantong payah tajak lam hrup Abdul Lolok. Ukuran moto angkot anoe ipo asap putéh. Na nyang payah meunyeurah. Ratusan petani kawasan Lueng Keumbang Geumpang mengucapkan terima kasih kepada Kepala Dinas Pertanian dan Pangan, Bapak Hasballah, SPMM. Semoga tahun depan adanya kelanjutan hingga terhubung jalan gampông lain. Terima kasih, pada tahun ini kita ada membangun satu ruas jalan di Kecamatan Geumpang. Ini merupakan hasil daripada musrembang masyarakat Geumpang yang sudah beberapa tahun. Dan alhamdulillah, atas dukungan dan arahan Pak Bupati, kita telah membangun ini di Kecamatan Geumpang. Sebagaimana diucapkan oleh Jufri, seorang petani asal Gampông Lupu, "Nyoe ka kupatéh proyek nyoe hana cilet-cilet. Mutu jih jeuet takubah keu aneuk cucoe. Teurimong geunaséh Pak Kadis nyang meuasé neusulap rawa-rawa keu jalan tol. Barokon gét that payah tajak u blang, peulom tapeugah ongkoh angkot padé 12 ribée saboh umpang, inoe ka jeuet taangkot ngon Scoopy, meunan lah kira-kira. Barokon ba baja 20 kilo sigoe jak, inoe 20 sak sigoe ba, han ék takhém." Dan insya Allah, seraya berdoa, insya Allah jalan ini kalau ada anggaran yang memadai, ke depan akan kita sambung untuk tahap kedua. Tapi ini bukan suatu janji. Rata-rata petani Geumpang masih melakukan proses panen raya secara manual. Abéh watée bék lé neutanyong, abéh péng bék lé neukira. Neukira aju. Nyoe koh padé ngon meusén peureulée watée 20 minét, 700 ribée ka seuleusoe sinaleh. Lagée kamoe nyang koh padé cara manual pasti leubeh péng, bu, rukok, ie dan ureuëng peugleh padé 5 sampai 7 uroe. Watée tapeutreun boh TikTok, 3 juta lam sialé umong, teumasuk ongkos peugleh padé lam 10 sa. Seiring perkembangannya zaman, maka jih inoe asai takeuneuk peugala atau peubloe blang ureuëng teuteuntu, pasti tanyong óh na jiôh ngon jalan. Meunyoe jiôh ngon jalan lakée meuáh teungku hana péng. Han sép watée kamoe meunyoe jiôh ngon jalan. Demikian sekilas pengalaman pengerjaan jalan di kawasan pedalaman Pidie kondisi rawa-rawa.